Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat, ala alihi wa sahbihi ahlul fadail wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para jamaah pengajian malam Selasa Masjid Jami Darussalam rahimakumullah wa hafizakumullah. Tebareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq leq malam ini masih teicanin ite kesehatan, keafiatan, kesempatan sehingga bui tehadir leq majlis si mulia ini, yakni majlis ilmu. Setinggi-tinggi majlis leq atas bumi ini adalah majlis si taoq tearaq ini, yakni majlis ilmu. Salawat dan salam tercurahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau senantiasa menerangkan keutamaan-keutamaan menuntut ilmu, bahkan mewajibkan leq umat-umat beliau bahwa menuntut ilmu agama merupakan fardu ain bagi siapapun yang menganggap dirinya sebagai umat Nabi Muhammad. Para jamaah rahimakumullah, leq malam ini si sediane gen mengisi adalah Al Ustadz Ahmad Asdaruddin. Laguq beruq leq sore setelah asar beliau menelpon tiang bahwa beliau sedang berada di Mataram, mungkin ndeqne terkejer untuk sampai leq Mamben. Sehingga tiang menggantikan beliau untuk malam Selasa ini, dan mudah-mudahan malam Selasa minggu depan beliau bisa hadir. Para jamaah rahimakumullah, seperti mana si tiang sampeang bahwa sisa-sisa pengajian te ini si gen tebahas tentang Ramadan. Ramadan baik inu secara hikmahne maupun secara ilmu fiqihne. Sehingga tiang mencoba untuk membuka pengajian ini dengan kitab Safinah, Safinatun Najah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, yajibu saumu Ramadan. Ini fasal si menerangkan tentang kewajiban puasa bulan Ramadan. Faslun, yajibu saumu Ramadan bi ahadi umuri khamsatin. Jarine wajibne tepuasa bulan Ramadan inu dengan sebab bi ahadi umuri khamsatin, dengan sebab lekan lima perkara. Ampo tewajib puasa inu, puasa ampo tewajibang dengan salah sekeq dari lima perkara ini. Ahaduha bi kamali Sya'bana 30 yauman. Si pertama, yakni dengan sempurnane bilangan Sya'ban. Dengan sempurnane bilangan Sya'ban. Wa tsaniha bi ru'yatil hilali fi haqqi man ra'a wa in kana fasiqan. Si kedua dengan ru'yah, dengan gitaq hilal, gitaq bulan. Wa tsalitsuha, dait si ketelu, yakni bi tsubutihi fi haqqi man lam yarahu bi adli syahadah. Yakni dengan araqne ketetapan lekan pemimpin si adil, si tesaksi untuk gitaq hilal. Wa rabi'uha bi ikhbari adli riwayati mauthuqin bihi sawa'un waqa'a fi qalbi sidquhu am la, aw ghairi mauthuqin bihi in waqa'a fil qalbi sidquhu. Si keempat, araqne kabar tentang sopoq riwayat si mengabarkan tentang bulan inu tegitaq dait diketahui dengan ketetapan yang benar. Wa khamisuha bi dhanni dukhuli Ramadan bil ijtihadi fi man isytabaha alaihi dzalik. Yakni siq terakhir dengan ijtihad, dengan keyakinan yang kuat tentang wah datengne bulan Ramadan. Nah, ini perkara siq wajib teketahui sebelum tenjalanang puasa bulan Ramadan, bahwa lueq ite wah meyakinkan bulan Ramadan inu dateng, inu ketika khobar-khobar siq teterima. Meresineke wah taoqne menurut kalender, tanggal 2 April taoq temulai puasa. Menurut hisab, menurut perhitungan, laguq lekan perkara-perkara siq wajib tetaoq inu adalah hitungan hisab inu entah sekeq lekan empat perkara. Sehingga kekuatan siq harus teentiq sebelum netemu Ramadan inu adalah kekuatan leq dalem tenggitaq bulan. Nah, perlu teketahui bahwa ngumbe-ngumbe siq tewajibang Ramadan, laguq ndeq teketahui akan hal ini, ndeq naraq kenene tepuasa. Contohne, lueq dengan-dengan tedenger leq TV araq jamaah Naqsabandi. Sya'ban masih tanggal 28, wah yakinangne tanggal 1. Kanggo inu, ndeqne kanggo. Nendeq nenggitaq bulan, maka harus nesempurnayang Sya'ban. Ya, tidak ini salah. Jin ndeq tenggitaq bulan, harus sempurnayang bulan Sya'ban ini menjadi 30 yauman, menjadi 30. Ndeq tekanggo istilahne ite sigen puasa inu entah bedokuq-dokuq. Ndeq tekanggo. Nah, ye ini siq dateng lekan Sayyidah Aisyah. Apa bahasane? "Yatahaffadhu min Sya'ban ma la yatahaffadhu fi ghairih." Bahwa sopoq riwayat dateng lekan Sayyidah Aisyah, sesungguhne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ye inu hendak ne puasa, maka ye inu gitaq bulan terlebih dahulu, nendene penggitan bulan inu, beru ampoqne melakukan yakni penggenapan daripada bulan Sya'ban. "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu Sya'bana 30." Jerine siq aran gitaq hilal inu wajib. Sumu li ru'yatihi. Puasa inu harus dengan gitaq bulan. Wa aftiru li ru'yatihi. Dait lebaran inu endah harus dengan gitaq bulan. Ketika fa in gumma alaikum, ketika bulan inu ketutup awan, yakni mendung, ndeqne penggitan gara-gara ye ukep, fa akmilu Sya'bana 30, maka hendakne ite inu menyempurnakan bilangan Sya'ban inu selama 30 hari. Inu nenne ukep. Nende narang gitaq ye. Laguq kan permasalahan para jamaah rahimakumullah, lueq ite leq teni inu mengikuti sebagian. Araq meresi ini, wah araq memprediksi bahwa tanggal 1 Ramadan inu jatuh leq tanggal 2 April. Makin tanggal 21 Maret. Berarti kareng 10 jelo. Nah, ini ndeq tesalaq. Dah. Lueq dengan siq meyakini. Nah, laguq siq penting adalah keyakinan tino harus menunjukkan kepada ru'yah. Leq tino melihat, itu pun melihat dengan penyaksian. Ya. Nah, ye ampoq ite tene leman bende ye, khususne leq Masjid Jami ini, senantiase ngenti keputusan lekan pemerintah. Karena salah satune adalah inu menjadi kewajibante mulai puase, ketetapan pemerintah inu. Bi tsubutihi fi haqqi man lam yarahu bi adli syahadah. Bahwa ite harus menjalankan puase inu nene araq ketetapan lekan dengan siq gitaq bulan. Baik inu siq telakuang siq hakim atau pemerintah yang diambil daripada, yang disumpah, yang diambil daripada sumpahnya. Dia angkaq nenteng ngenti pemerintah inu, para jamaah, pemerintah inu wah sumpahne sisi gen gitaq hilal inu. Mbe lekan mbait dalil laeq Nabi ketika dia dikabarkan tentang wah teme bulan, wah teme tanggal sekeq dengan melihat bulan, maka Rasulullah nyuruq dengan inu untuk bersyahadah, untuk bersumpah. Nah, sehingga pemerintah menjalankan hal itu. Sehingga patut ite inu untuk tenurut pemerintah dengan menggitaq bulan. Beruq ampoq te tao siq aran berpuase. Ndeqman araq ketetapan seperti inu, maka ndaraq gunene puase. Ye ampoq tesebut, yajibu saumu Ramadan bi ahadi umuri khamsatin. Bahwa puase Ramadan inu diwajibkan dengan sebab salah sekeq lekan siq lime beruq. Yakni nyempurnayang bulan Sya'ban, kemudian gitaq hilal, kemudian mengetahui tentang ketetapan, mendengarkan tentang ketetapan hilal, dan berijtihad dengan kekuatan. Mbe maksudne? Ndeq tetaoq TV, ndeq tetaoq aran ngenu-ngene, ite leq tengaq kebon, leq tunu taoq te bi dhanni dukhuli Ramadan bi ijtihad. Dengan perasaq siq kuat. Inu kanggo. Mere laeq cerite-cerite dengan toaq laeq. Mere bare contohne sering tecerite. Laeq araq aranne, mudah-mudahan Allah berikan rahmat maghfirah dalam kuburne, araq aranne aran Popuq Alim atau Popuq Kewi aranne laeq. Si Epe, si Epe ape aranne? Mualan ini. Si Epe. Mana? Popuq siapa? Popuq Alim atau Popuq Kewi deh. Jarine laeq ie doang girang ngabarin niniq tiang tentang jemaq tepuase. Padahal ndeqne araq TV leq, ndeqne ngenti radio kiang dengan leq, ngenti ketetapan pemerintah. Radio leq kiang dengan. Laguq ye nene wah uleq ceraq magrib inu langsung bebadaq dengan ijtihad, dengan perasaq kekuatan siq araq leq diriqne. Ngono. Bebadaq leq niniq tiang, laguq ape? Ye, niniq tiang, baloq tiang, niniq tiang, leq saat inu ye tetep menunggu daripada pemerintah. Karena ape? Kekuatan lekan ite inu adalah memang ngenti pemerintah, karena pemerintah inu sudah semuane araq leq tono. Baik secara hisabne, baik secara nggitaq bulanne, maupun sumpah leq dengan-dengan siq nggitaq hilal. Nah, sehingga ini menjadi ketetapan leq ite harus nurut pemerintah di dalam penetapan bulan Ramadan. Nah, ye kumbeqne, karena Ramadan ini sangat penting, para jamaah. Ramadan ini sangat penting, ye lueq dengan muni, kan leq Ramadan doang taoq nggitaq bulan. Ndeq sebenarne. Pemerintah ini senantiasa yang kita bulan, setiap bulan Hijriah, maraq leq Zulhijjah, kemudian penetapanne Ramadan, kemudian leq Muharram, penentuan awal tahun, tetep pemerintah ini gitaq bulan. Karena gitaq bulan ini suatu hal yang wajib leq dalem menentukan bulan-bulan Islam. Wajib. Nah, nen wah araq ketetapan, maka leq tunu taoq te gen mulai menjalankan bulan Ramadan, tanggal 1 Ramadan. Nah, yakni bulan Ramadan. Perlu tetaoq bahwa Ramadan inu adalah isim atau aran min asma'illah, daripada aran-aran Allah Ta'ala. Sehingga nen tenyebut Ramadan, ate teromboq ini perintah Nabi. Dendeq cukupang Ramadan doang. Ate teromboq ye dengan kata syahr. Syahru Ramadan. Deh. Karena nena Ramadan inu tersebut leq dalem hadis Baihaqi bahwa Ramadan inu salah satu daripada isim-isim Allah Ta'ala. Si temaksud daripada bulan puasa ini adalah syahru Ramadan. Nah, ya ampoqne tersebut leq beberapa syair, "Marhaban ya syahru Ramadan." Ndeqne marhaban ya Ramadan, marhaban ya syahru Ramadan. Deh. Karena si tesambut inu bulan Ramadan. Deh. Ha. Ramadan inu daripada asal kata ramda. Ya kumbeqne, karena Ramadan inu senantiasa araq leq musim panas menurut dengan-dengan Arab. Ya ampoq tersebut ya ramda. Deh. Ha, ndeqne Ramadan, ramda asal. Deh. Laguq menurut Sayyidina Abbas, Ramadan inu apa tersebut ya aran Ramadan tempat pembakaran. Siq bau bakar inu kan pepepes siq panas. Pepepes siq panas. Situ tanam bakar dosa-dosa manusia menjadi penghapus. Ini menurut Sayyidina Abbas. Menurut Sayyidina Abdurrahman, bahwa Ramadan ini, apa tersebut aran Ramadan dari kata ramda, yakni situasi si panas, musim panas si araq leq bumi Arab. Nah, sedangkan Ramadan inu adalah aran bulan. Aran amal adalah as-siyam, yakni saum, puasa. Apa si tersebut aran puasa? As-saum lughatan mutalaqqul imsak. Si aran puasa ini adalah menahan. Deh. Nah, ji puasa inu aran menahan. Inu secara lughah, secara bahasa. Deh. Wa minhu qauluhu ta'ala, karena ini adalah manak lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala an Sayyidatina Maryam, berasal daripada Sayyidatina Maryam, "Inni nadzartu lirrahman sauman, falan ukallimal yaum insiyan." Bahwa puasa si tersebut aran menahan inu bukan hanya menahan lekan makan dan minum saja, laguq sesungguhne menahan inu adalah lekan perkara-perkara, kalimat-kalimat si dena araq manfaatne si tesugulang. Inu si tersebut aran menahan. Laguq secara syar'i, yakni secara istilah, bahwa puasa inu menahan diri lekan segala sesuatu yang membatalkannya, mulai dari terbitnya matahari sampai terbenamnya matahari. Nah, kata-kata terbitnya matahari ini perlu terketahui. Subuh inu, ia pun sebut aran imsak. Karena imsak ino araq terbitne si tesebut aran fajar sodik aran. Pantulan sinar matahari si akan keluar. Ya aran fajar sodik. Ndeqne bentuk matahari ino sugul. Karena lueq dengan salah paham. Terutama batur-batur Wahabi, batur-batur Salafi, batur-batur As-Sunnah siq laeq ke. Ngono. Ye sekalipun jeraq sembahyang subuh, ini wallahu a'lam. Laguq ini tiang mendapatkan khabar seperti ini. Ye sekalipun jeraq subuh, mesti ye bekakenan. Mbe leqan mbait karena enggakne leqan mbait ini tulu'il fajr. Leqan terbitne matahari. Terbitne matahari si temaknain si dengan-dengan ino, leqan bentuk fisikne matahari ino. Jadi harusne penggitan rue matahari ino ya kena. Nah, laguq neke kan beromboq ilmune mungkin, ndeq tiang taoq. Laguq si tesebut aran terbit matahari, munculne sinar matahari, inolah si tesebut aran munculne sinar ino, ye si tesebut aran fajar, ye si tesebut aran fajar sodik. Tono taoqne waktu imsak. Dah. Ate dendeq tesalaq paham. Tono taoqne aran fajar sodik ino, fajar sinar yang betul dari matahari ino, dah tono leqan temeli imsak, yakni menahan. Bukan leqan bentuk. Harus tegitaq matahari ino julu, bukan. Ate dendeq te pade salaq paham, karena lueq ite pade salaq paham leq dalem memahami daripada tulu'il fajr, tulu'is syams, leqan daripada terbitne matahari. Nah, begitu juga leq tenggelamne matahari ino adalah tenggelamne bentuk fisikne, sehingga hanya muncul sinarnya saja. Ya ampoqne kemerah-merahan. Ya. Nah. Gitu no taoq tebebuke. Taoq temulai bepuase ino leqan munculne sinar. Angkaq ide nenden araq jelo, nenden araq listrik siq ngumandangang azan, ye kari pete taoq siq tinggi. Gitaq to lauq. Nen wah araq sinar, berarti ino wah imsak. Sinar. Araq puteq-puteq to leq ujung lauq. Nah. Nah, nenden araq, apa aranne? Nenden araq, yakni listrik siq badaq ite waktu imsak. Nah, laguq untuk lisyakkin, untuk ragu keraguan-raguan te, menjaga keraguan-raguan te ino, tono taoqne girang umumang ye. Siq dengan, siq tukang ngumumang. Nah, leq taun ini tukang ngumumang mesti tepercaya Amaq Ris. Nah, ngumumang ite mesti tepercaya ye. Nah, ye gen badaq ite, ye gen dodoq ite, dah, dengan kalimat-kalimat jayyidah, kalimat-kalimat si bagus, termasuk kalimat si jelapang ite uras. Dah. Nah, masih hadir, kebetulan hadir di leq tene. Dah. Jadi dengan bedodoq ino akan mendatangkan kebaikan. Angkaq luar biasa kebaikan Amaq Ris. Dah. Nah, leq setiap bulan Ramadan. Nah, nende melem baitinye, baitinye segera muncul. Dah. Karena Amaq Ris ini manusia. Nah, bisa saja ye sakit apa, laguq nen wah araq si mele, kan luar biasa. Masjid te ini masjid te selopuq para jamaah. Tiang sampeang leq pelungguh. Nah, lueq dengan muni, ye diri Amaq Ris, maaf tiang pinaq contoh. Ye diri Amaq Ris. Laguq ye si muni ino tesuruq dene mele. Nah. Ye si tesuruq dene mele. Ino adalah hal yang tidak boleh. Harus ite ino berani berkata, berani bertanggung jawab. Dah. Nah, laguq alhamdulillah. Ye, insya Allah, leqan tanggal 1 sampai tanggal 6 Syawal. Tiang endang ye untuk dodoq pelungguh leq mese khidmah PHBI 1443 Hijriah ini. Nah, ini si pertama. Jarina harus tetaoq kabar tanggal sekeq ino teme. Sekuat-kuatne ino lekan pemerintah. Beruq ampoq te kanggo puase. Deh. Nah, setelah tuah taoq ye beruq ampoq te puase. Si pertama tetaoq setelah te berpuase ino adalah yakni arkan. Sebenarnya syarat, laguq tiang lanjutang anang arkan. Rukun puase. Deh. Arkanuhu thalathatu asya'a. Rukun puase ino telu macemne. Si pertama, niyatun lailan likulli yaumin fil fardhi. Si pertama adalah si perlu tetaoq atene sempurna puasante ino adalah tebeniat. Piran tebeniat? Niat puase ino lailan likulli yaumi fil fardhi, leq setiap kelem, leq tanggal-tanggal Ramadan ino. Nah, ino tepuase tu. Tebeniat leq malem jelo. Wa tarku muftirin dzakiran mukhtaran ghairu jahilin ma'dzurin. Si kedua, bahwa rukun puase ino adalah tarkul muftirin, meninggalkan pepe-pepe si batalang puase. Deh. Nah. Si ketelu, yakni wasaimun, yakni dengan si berpuase ino sendiri. Si pertama masalah niat. Lueq ite ino, ya, sifat te sebagai manusia sifat bahru, girang telupaq. Sedangkan leq Imam Syafi'i ino teharusang ite berniat ino leq setiap kelem. Nah, leq setiap kelem. Nah, leq tene perlu teketahui bahwa Imam Syafi'i ino mengharuskan, laguq Imam Maliki memberikan rukhsah. Araq keringanan lekan Imam Malik. Apa keringananne? Diperbolehkan berniat pada malam pertama bulan Ramadan dengan niat kesempurnaan penuh daripada puasa. Ye, si ajarne ite, si dengan-dengan toaqte, bapaq tiang, leq malem-malem tanggal pertama puase ino, suruqne ite beniat dengan niat sepenuh bulan Ramadan. Ngumbe ongkat niat ino, nawaitu sauma syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala, fardu lillahi ta'ala. Aku niat puase sebulan Ramadan. Deh, sebulan-bulan Ramadan berarti dengan kamil sebulan-bulan ino. Nene sebulan ino 29, ya 29 jelo kenenene. Nene sebulan ino 30 jelo, 30 jelo kenenene. Ye si tesebut nawaitu sauma syahri Ramadana. Aku puase sebulan-bulan Ramadan. Aku niat puase sebulan-bulan Ramadan. Ini rukhsah lekan Imam Malik. Berarti ite nurut Imam Malik untuk mengantisipasi kealfaan, kelaleante leq setiap kelem. Karena biasane, nene wah leq atas tanggal 20, kadang-kadang terawih te pun lupaq ite. Apalagi niat. Terawih si gaweq te doang lupaq ite kadang-kadang. Uleq te lekan peken, lelah. Bareh beteterawih tindoq. Tibe-tibe waktu imsak telah tiba. Nah, ngumbe ceritane waktu imsak telah tiba? Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase bahwa ndeq tekanggo, yakni beniat puase ino kecuali pada malam hari. Ndeq tekanggo beniat puase ino kecuali pada malam hari. Nah. Man lam yutsabbit, bahwa sai-sai siq puase ndeq tekanggo puase ino kecuali leq malam hari. Ini puase wajib. Salah satune puase wajib Ramadan ini. Ramadan ini adalah puase wajib. Nah, sehingga perlu teketahui bahwa dendeq sampai tekelupaan. "Man lam yuthabbit siyam qabla al-fajr fala siyamalah. Man lam yuthabbit siyam qabla al-fajr fala siyamalah." Sai-sai si deqne beniat puasa sebelum fajar, sebelum fajar sodik, yakni sebelum imsak, maka fala siyamalah, sesungguhnya ia deqne puasa. Ini si berat. Ini si berat. Ia ampun biang ite keringanan untuk menjaga ndaq tealpa beniat setiap kelem ino, ia ampe ulama-ulama te membolehkan untuk te bertaklik. Leq malam pertama bulan puasa ino, ino untuk menggunakan niat keringanan daripada Imam Malik, yakni nawaitu sauma syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ini ingat ini para jamaah. Karang 10 kelem, insya Allah. Nah, laguq ite sebagai mazhab Syafi'iyah, apakah cukup? Ndeq. Harus tebaca setiap kelem endah. Kecuali ne bau ino nendeq tesadar atau betul-betul lupa. Laguq nen tesengaja, maka kembali leq diriq te pade selopoq. Jadi ne niat kesempurnaan puasa ino adalah nen te deq tesadar, mersi beru ketindoan. Wah, terafu ino dengan niat seperti ino. Hatta Imam Syafi'i pun mengatakan seperti ino, bahwa silahkan laguq tetap setiap kelem ino tebeniat. Ia ampoq nen dengan leq Mekah ino, nen wah araq ngingetin ia. Nen ite kan tetap ngingetin ite nen terawih mubalig. Rahimallahu man nawa lis-saum. Ino ngingetang ite beniat. Ngono. Dende sampai temuni yo, tolak be ke beniat, wah tebeniat si pertama. Ino niat si pertama ino diperbolehkan, nen te ite ino betul-betul dalam kelalaian tanpa disengaja. Laguq nen teinget ate tebeniat. Ngumbe angkat niatte setiap jelo ino. Niat ino ya mersi biasa. Nawaitu sauma ghadin an adai fardi syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Aku niat puasa jemaq untuk menjalankan kewajiban puasa bulan Ramadan karena Allah Ta'ala. Ini ingetin. Ate ndaq tesalaq, leq mbe taoq niat ino para jamaah? Mahallul, yakni tempat niat ino adalah indal qalb, leq atente. Deh. Wa mahalluhal qalb, wa la takfin niyatu bil lisani dunal qalbi, kama la yustaratu talaffudhu biha qat'an, lakinnahu yundabu liyu'awanal lisanul qalbi. Ini bahasanya Imam Nawawi Al-Bantani. Mahalluha, bahwa mahalne ino niat ino leq ate. Ndeqne cukup wayak wala takfi, dan tidak cukup dengan lisan. Ndeq tecukup entah temuni nawaitu sauma ghadin an adai fardi syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ndeqne cukup. Itu cuma hukumne yundabu, yakni disunnahkan. Ate ndaq kebalek. Dah. Malah leq atene ndeq, leq lisanne. Ngumbe cerite niatne nene ngono, ndeqne sah. Nente entah temuni leq apa aranne, leq todokte, ndeq tepemuni leq atente, ndeqne sah. Karena niat ino leq embe, niat ino leq ate. Laguq ngumbe ceritene entah leq atente, ndeq nemuni leq lisante, ino kanggo. Pemunite leq lisan ino sunnah, dianjurkan. Laguq hukumne leq ate. Mare site tetepang. Ikrarkan dengan lisan, Tasdikkan dengan hati. Lafazang ye dengan lisante dan tetapkan dengan hatinte. Yakinkan, benarkan di dalam hati. Dah, ini aran niat. Jadi ndeq ne rahimallahu man nawa lis-saum, entah todok ne, istilahne nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Laguq atene ndeq ne bergetar, atene ndeq ne nyebut. Jadi ne mahalluha al-qalb. Taoq niat ino adalah leq ate. Dendeq pada salah. Karena ini penting. Nah, sehingga apa para jamaah? Ini siq perlu tetaoq. Karena niat ino pangkal lekan amal. Innamal a'malu binniyat. Nendeq tegawe niat ino dengan sempurna, dengan ketetapan rukun niat ino sendiri, ndeq ne araq gawene puase ino. Nah, ini pentingnya siq aran niat. Ndaq sepeleang ye. Nah, yang ngumbe-ngumbe angkun. Harus niat ino diperhatikan. Nah, ini mungkin para jamaah siq perlu detaoq tentang niat, ya. Niat puase ino harus leq kekelem sebelum pajer. Laguq untuk mengantisipasi ye, ye ampoq teperlu beniat ino dengan niat siq sempurna sebulan-bulan Ramadan yang diberikan oleh Imam Malik dengan disebut niat rukhsah, niat keringanan. Nawaitu sauma syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ino dengan lisante teucapang, atente ditetapkan. No, leq apapun, begitu juga leq niat-niat setiap kelemne perlu endah atente harus beniat, lisante mengucapkanne. Wa tarkul muftiri dzakiran mukhtaran ghairu jahilin, dait perlu tetaoq bahwa rukun siq kedue meninggalkan hal-hal siq membatalkan. Ya, siq masyhur salah satune adalah makan dan minum. Laguq siq tesebut paling dalemne adalah menghindarkan dirite lekan segala hal-hal siq mendatangkan kemaksiatan. Yang penemuni Nabi, "Kam min shaim," lueq dengan-dengan ino puase, laguq pada hakikatne ndeqne puase, kecuali ino entah lapar dan haus. Ape kenenene? Lueq ite nahan dirite lekan nginem mangan, laguq ndeq tenahan dirite lekan ngucapang, ngeranteq. Ndeq tenahan dirite lekan adu domba. Ndeq tenahan dirite lekan main dum. Ndeq tenahan dirite lekan begocek. Ndeq tenahan dirite lekan korupsi. Ndeq tenahan dirite lekan nungkulang. Ye siq kenene Nabi no, "Kam min shaim," lueq dengan-dengan siq puase ino, entah puasene ino nahan dirine lekan lapar dan minum, entah inum muqne, entah lapar dingin, apa, lapar kance haus. Mbe dengan-dengan ino? Ino dengan-dengan siq ndeqne taoq hakikat puase ino. Sehingga yang membatalkan puase ino adalah terutama hal-hal yang mengarahkan kepada kemaksiatan. Puase secara zahiriah ino adalah menghindarkan dirite lekan hal-hal siq membatalkan baik puase ino secara langsung maupun pahala puase. Wa shaimun, dait rukun siq ketelu ino araqne dengan siq gawe puase ino sendiri. Wallahu a'lam bissawab.